Levian anak Lesti Kejora, nyanyi lagu Atuna Tufuli, bagus banget suaranya. Muhammad Levian Al-Fatih Bilar, adalah sosok anak, dari hasil pernikahan seorang penyanyi dangdut. Yaitu Lestiani, atau yang kerap akrab disapa, dengan nama panggilan sebagai Lesti Kejora atau Lesti. Dengan sosok seorang aktor, bernama Muhammad Rizky Bilar, atau biasa akrab dikenal, dengan nama Rizky Bilar. Pada tanggal 19 Agustus tahun 2021, pasangan Lesti Kejora dengan Rizky Bilar tersebut telah resmi menikah. Pada tanggal 26 Desember tahun 2021, Lesti Kejora melahirkan seorang anak laki-laki yang diberi nama Muhammad Levian Al-Fatih Bilar. Levian sosok anak Lesti Kejora dengan Rizky Bilar tersebut kini tumbuh menjadi anak yang pintar. Tak hanya memiliki paras wajah yang sangat tampan, sama persis seperti sosok sang ayah, yaitu Rizky Bilar. Levian pun tumbuh menjadi anak yang memiliki bakat suara yang sangat bagus, yang diturunkan dari Lesti Kejora. Hal tersebut diketahui dari beberapa unggahan yang diabadikan Lesti Kejora di laman sosial Instagram milik pribadinya. Lesti Kejora terlihat mengunggah sebuah unggahan video yang memperlihatkan sebuah momen. Saat sang anak Levian menyanyikan sebuah lirik lagu yang berjudul Atuna Tufuli, sebuah lagu milik Alula dan Aisy. Levian mengenakan setelan baju kaos bermotif salur hitam dan putih, sosok anak Lesti Kejora tersebut. Nampak terlihat sedang bersama dengan Lesti Kejora, menyanyi dengan menggunakan sebuah mic. Sontak saja, unggahan milik Lesti Kejora, yang memperlihatkan momen sang anak semata wayangnya Levian. Sedang menyanyikan lagu Atuna Tufuli tersebut pun viral, dan berhasil menjadi trending topik hari ini. Banyak komentar-komentar pujian yang dituliskan para penonton untuk suara dari sosok Levian anak Lesti Kejora tersebut. Karena terdengar sangat bagus, meskipun Levian kini baru saja berusia 3 tahun.